Тоа е, јас исхајам из една, премиса да обективно гледано на всек човек своја субјективна рестрица. Тоа е само малку филозофско сице речено. У тем примеру гре пач за борка за рестрица за некој кривица, која треба пач треба тие кривици прид до дна, не? Да се прави да некдо то прикрива. И тако, кот се то понавади догаја туту, рецимо, у других установа, кои прикриваја, рецимо, разно-разне афере, малоризација, скупот, рецимо, не само у војски, ама тук у церкви, а па у медицини, не? Кер се тут жертве, должни люди, ама кривица остаја, не раскрита. Да се прави на тем пример, блажовен пример, кер обставио индици да да мишо за самомор, не, и треба устрајати, то ма Барбара Прон, да устраја до конца, да се то енкат обелуда. Упајмо, упајмо, да е борателно. И потем ја подпираме.